Авалтан пыракан йӑла-йӗркепе чӑвашсем ҫураки хыҫҫӑн Акатуй ирттернӗ пулсан, кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесен кӗр сӑри паллӑ тунӑ. Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем паянхи кун та мӑн асаттесем панӑ пилпе пурӑнаҫҫӗ. Кӗр сӑри чӑвашсен кӗрхи уявӗ. Ҫак кун ҫӗр ӗҫченӗсем ҫӗнӗ тыр-пултан ҫӑкӑр-икерчӗ пӗҫерсе, ҫӗнӗ хӑмларан сӑра вӗретсе тӑванӗсемпе ял-йыша хӑналанӑ. Ҫывӑх ҫынсемпе кӗрекене ларса юрласа, ташласа савӑннӑ. Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче ӗҫчен те пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Хӑйсем уякан йӑла-йӗркене ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ача-пӑчасене уйрӑмах манӑн асра тыттарас килет. Арусен ҫыхӑнӑвӗ ан татӑлтӑр тесен пирӗн ачасене хамӑр йӑлана вӗрентмелле. Тӑван чӗлхепе калаҫма та, тӑван юрӑ юрлама та, ташлама та. Чемен карти Мускав ҫулӗ хӗрринче вырнаҫнӑ. Техӗмлӗ яшка шӑрши аякранах сисӗнет. Шӑрттан, чашлама, тултармӑш мӗн кӑна тутанса пӑхма май килмерӗ кунта. Кашни ял тӑрӑхӗ хатӗрленӗ сӗтел тулли апат-ҫимӗҫрен авӑнать. Вырӑс терӗм тӗррине, сӑнчӑр ҫулнине, ҫумра ҫурла пулмарӗ, тырӑ вырса пулмарӗ. Уяв чӑннипех те хытӑ кӗрлерӗ. Кашни ял кӗрекинче хаваслӑ юрӑ-такмак янрарӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ парне парса хавхалантарчӗҫ. Тепӗр тесен, кунтан никам та парнесӗр каймарӗ. Кашниех килне савӑк та тулли кӑмӑлпа таврӑнчӗ.